Eh, ari langik lo. Sorang lo lai. Mono awak kalau sorang lo. Aduh. Ado ruak-ruak, wah. Eh, beko lah. Dia takana ambo leh. Ah, takana bana ko. Pak RT kan? Oh, alhamdulillah leh ado kawan ambo dia. Tadi ambo sorang aja siko ni. Ba kaba Pak RT, lai sehat? Itulah, yo. Kini kan urang musim pemilu. Ih, samo mah, Pak RT. Ah, ekonomi. Yo, iko lah, yo. Iyo. Ekonomi kini ko lah mulai payah. Iyo, kok sawit kini ko malah diagiah KB lo dek urang kan. Jarang babuah sawit tu yo. Diagiah KB? Iyo.